Timor-Leste ho Austrália la konsege hetan konkordánsia atu dada kadoras minerais husi Greater Sunrise mai Timor-Leste ka dada ba Austrália. Maske falta akordu kona-ba esplorasaun kampu Greater Sunrise, maibé sei la impede Timor-Leste ho Austrália atu asina akordu fronteira marítima iha loron 6 fulan Marsu iha Nova Iorke. Iha negosiasaun kona-ba Greater Sunrise, tuir notísia Lusa ne'ebé foti husi fontes ida ne'ebé envolve iha Komisaun Konsiliasaun katak, wainhira kadoras dada ba Austrália, Timor-Leste iha direitu atu hetan 80% husi esplorasaun minerais. Maibé wainhira dada mai Timor-Leste, mak Timor-Leste bele hetan de'it 70% husi esplorasaun. Fontes ne'e mós informa Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Delimitasaun Fronteira, Agio Pereira, sei reprezenta Governu Timor-Leste atu asina akordu fronteira marítima. Entretantu, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, ho Peter Txoe Sensen husi Komisaun Konsiliasaun mós sei asina akordu nu'udar sasin.